Hi, everyone. My name is Clarissa Botsford. I'm a literary translator from Italian to English. And today we're going to be presenting a wonderful book by Fabio Andina, a Swiss-Italian writer who has won accolades for this book, both in Switzerland and in Italy, with reviews in Der Spiegel, 25,000 copies sold. The book is called La Pozza del Felice. Ce lo fai vedere, Fabio? La Pozza del Felice, Rubettino, Editore, and it's the most wonderful story set in the Swiss mountains. A young man who starts on a journey of initiation with an old man called Felice. In this little reading, we're going to read first in English, then in Italian. We'll be following Felice and the narrator on the first journey of initiation up a mountain path towards the Pozza. The Pozza is a rock pool in a mountain stream where it is said that Felice every day goes for a mysterious expedition. So we'll be starting reading. I'll start first in English from when they are on the path. It is still almost completely dark, and we walk on, listening to the squelching of our feet in the mud. Yellow light from a street lamp illuminates the wooden footbridge across the Altaniga torrent. I wonder where the rock pool is, whether we'll follow the stream. Instead, we stay on the track. Further on, there's another wooden bridge over the fast-running water of the Gurundin, which we cross. Here the track comes to an end, widening so that cars can turn around. The feeble light from the last street lamp is reflected in the dark, quivering puddles. Before us, the dark pine forest. Felice closes his umbrella, cuts to the right, and vanishes as if he's been swallowed by the shadows. I start to follow him, but after a few steps, I come to a halt with a jolt. I can't see a thing. I wait for my eyes to get used to the dark. Nothing. I hold my breath and cock my ears. I can hear him a few feet in front of me. At least I'm out of the rain. We're slowly climbing up a steep, slippery path that I can't see. I try and picture it in my mind. I step carefully, my hiking boots horizontal to the path and knees high to avoid stumbling on a loose stone, a spruce root, or anything else, holding my hands out in front of me so that a loose branch doesn't poke me in the eye. Felice, I call out. Oi, he answers, his voice rising out of the darkness. Nothing, I just called to know where you are. These are the first words we have spoken today. We climb a little further and then he says, careful not to go arse over tit, almost whispering, maybe out of respect for the silence that reigns in the pine forest. Like almost all the inhabitants of Leontica, Felice only speaks the dialect of the Blenia Valley, also known as the Sun Valley. Felice, I call out again, whispering like him. Oi, don't you have a torch? A torch? I suppose I have a torch somewhere or other. I reckon we've been climbing for a quarter of an hour or so when I hear a sudden crack like a branch snapping, followed by the thumping sound of heavy steps moving away quickly. I come to a halt, startled. Deer? I ask. Could well be. Lots of deer here. His voice reassures me. We carry on climbing. I manage to keep up with him by listening to his breath and the soft crunch of his steps. A few minutes later, I can just make out his mud-splattered hamstrings a few feet ahead of me. The dense canopy over our heads is beginning to thin out. Who knows what time it is? Dawn must be on its way, I tell myself. I hear a distant chime, then another and another. The Leontica bells are ringing in the 6:30 Ave Maria, a clear, joyful tune. He stops and looks back down at the valley, standing there, rapt, until the last notes, suspended midair, slowly fade away for good. Once we are out of the pine forest, the path begins to flatten, and Felice speeds up. We stride through a myriad of dark blueberry, mountain rose, even alpine azalea shrubs. In this light, they all look the same. Here and there, clumps of dwarf pines from shadowy cutouts
an occasional solitary spruce towering over them. It's still raining, and the raw, relentless wind stings my face. My nose is running, and I wipe it with the cold, wet sleeve of my sweater. The rest of my body has warmed up. The path under my feet has become more visible now, a furrow 1 span deep and 3 wide, like the grooves carved by cattle at high pasture. I can hear the Gurundin burbling to my right, but I can't see it. I do a quick mental calculation and realize we must be nearly 5,000 feet up, but I'm not sure because I can't get my bearings and I've lost my sense of time. I don't wear a watch and I left my mobile at home. Who would be calling me at this time anyway? Felice doesn't have a watch either. He's right there ahead of me, barefoot and dressed lightly considering how cold it is, in loose, cut-off jeans and a short-sleeved open flannel shirt, holding an umbrella over his head. Last September, Felice turned 90. Accompanied by the babbling of the brook to our right, every step brings me closer to being able to gauge shapes and distances. The clouds are lifting and the black silhouettes of the mountains stand out against the sky, which is just beginning to brighten. Finally, after an interminable period of silence, Felice says, "Bon," and stops. I stop too and catch my breath. That's when I see it. A lead-colored splash against the black rock. The pool. He strips. In the darkness, his skin seems to shine. No underpants. He hangs his short and shirt on a spruce branch nearby, and without a second's hesitation, dives right in, head and all, as naked as a worm, exactly as people have always described it. I stand there, holding my breath, scared that the slightest movement might distract me from the here and now. He's fully immersed, just his nose sticking out of the water, which puffs steam. I move under the spruce to get out of the rain, even though I'm already soaked. I can feel the cold begin to bite at my shoulders and shivers run through my body. I flap my arms against my sides, rub my hands together and stamp my feet. I wait. He rises up out of the water, climbs out of the pool, opens up his umbrella against the rain and stands on a stone, completely still, staring at the white dots of the street lamps down in the valley. He's looking away from me, so I look over at the dark rock pool. I ask myself why I would even contemplate it. I'm freezing, it's raining, it's dark, but I asked for this. I tear my clothes off and jump into the water with a dive of sorts, yelling something or other, I don't know what, and I scrape my knee on the rocky bottom. I'd like to hold my nose out of the water as he'd done, but I can't do it. It's too cold. With one leap, I'm back out and by his side. He lifts his umbrella a little and moves it over. We stand there, naked, in silence, letting the wind dry our skin. Okay. Fabio, bello, bravo, brava, leggi con una bella enfasi te. Grazie. So Fabio's going to read the same piece in Italian so you can hear what it sounds like in his voice and in the original. Quindi avanziamo nella quasi oscurità, né? Sì. Yes, that's right. Ok, ok. Go. Fammi bere l'acqua. Nice. Ecco. Avanziamo nella quasi oscurità ascoltando il rumore dei nostri passi sulla fanghiglia. La luce gialla di un lampione illumina il ponticello di legno sul torrente Altaniga. Mi domando dove sarà mai la Pozza, se adesso cominceremo a risalire lungo questo corso d'acqua, ma invece proseguiamo. Più avanti c'è il ponticello, anch'esso di legno, che sovrasta il torrente Gurundin. Lo attraversiamo. Qui lo sterrato termina con una piazzola di giro e la fioca luce dell'ultimo lampione riflette nelle scure pozzanghere tremolanti. Davanti a noi la buia pineta. Il Felice chiude l'ombrello, taglia a destra e scompare, inghiottito dall'oscurità. Faccio per raggiungerlo, ma dopo alcuni passi mi fermo con un sussulto. Non vedo più niente. Aspetto che i miei occhi si abituino. Niente. Trattengo il respiro e tendo l'orecchio. Lo sento qualche metro più avanti. Almeno sono al riparo dalla pioggia.
Stiamo risalendo con passo lento un sentiero ripido e scivoloso che non riesco a vedere. Cerco di immaginarmelo. Cammino mettendo gli scarponi di taglio e alzando le ginocchia per evitare di inciampare in un sasso o in una radice d'abete o in non so cosa. E tengo le mani davanti al viso per il timore che un ramo mi si infilzi in un occhio. Felice, lo chiamo. Oh, risponde la voce affiorante dal buio. Niente, chiamavo solo per saper dov'eri. Sono le prime parole che ci scambiamo. E dopo un gran pezzo lui fa: stai poi attento di non andare a sbattere le balle per aria a bassa voce, forse per rispetto al silenzio che regna in pineta. Il Felice, come d'altronde quasi tutti gli abitanti di Leontica, parla soltanto il dialetto della valle di Blegno, anche chiamata Valle del Sole. Felice, lo richiamo, anch'io a bassa voce. Oh, ma non ce l'hai una pila? Una pila? Ma forse una pila dovrai avercela da qualche parte. A occhio staremo risalendo da un quarto d'ora quando si sente uno schiocco improvviso, come di un ramo spezzato, seguito dal tonfo di passi pesanti che si allontanano veloci. Mi arresto sorpreso. Cervo? Faccio. Sarà ben un qualche cervo, è pieno di cervi qui. La sua voce mi arriva rassicurante. Proseguiamo. Riesco a stargli appresso ascoltando il suo respiro e il lieve rumore dei suoi passi. Minuti dopo comincio a vedergli i polpacci, grigi, lì davanti a me a 2 metri, e i tronchi neri tutt'attorno. La fitta pineta sopra le nostre teste inizia a diradarsi. Chissà che ora è. Starà venendo giorno, mi dico. Poi si sente un rintocco lontano di una campana, poi un altro e un altro ancora. Sono le campane di Leontica che scampanano l'Ave Maria delle 6:30, una melodia limpida e gioiosa. Lui si ferma e si volta in direzione del fondovalle e rimane così, assorto, finché le ultime note, sospese nell'aria, si allontanano lente e per sempre. Fuori dalla pineta la pendenza si addolcisce un poco e il Felice accelera il passo. Proseguiamo fra una miriade di scuri cespugli di mirtigli e di arbusti di rose delle Alpi e forse anche di azalee alpine. Con il buio sembrano tutti uguali. Qua e là si scorgono le sagome nere e basse di pini mugo e quelle slanciate di abeti solitari. Continua a piovere e il vento quasi insopportabile tira ruvido pungendomi la faccia. Mi cola il naso e l'asciugo nella manica bagnata e fredda del maglione. Il resto del mio corpo è accaldato. Adesso il sentiero è quasi visibile sotto i piedi. Un solco profondo, una spanna e largo 3, come quelli che fanno le mucche negli alpeggi. Sento il bisbigliare del torrente Andina alla mia destra, ma non riesco a vederlo. Facendo 2 calcoli, a questo punto saremo arrivati più o meno a 1500 metri di quota, ma non ne sono sicuro perché non riesco ancora a orientarmi e ho perso la cognizione del tempo. E non porto l'orologio e il natel l'ho lasciato a casa. Tanto, chi è che mi chiama a quest'ora? Nemmeno il Felice ce l'ha l'orologio. Lui è davanti a me, leggero e a piedi nudi con il freddo che fa. Veste soltanto delle braghette tagliate fuori da un paio di jeans e una camicia di flanella con le maniche corte, sbottonata e con l'ombrello aperto sopra la testa. Lo scorso mese di settembre il Felice ha compiuto 90 anni. Accompagnati dal gorgoglio del Gurundilan alla nostra destra, a ogni passo distingo sempre meglio sia le forme che le distanze. Le nuvole si stanno alzando e i profili scuri delle montagne iniziano a stagliarsi contro il cielo che rischiara appena appena. E infine, dopo un interminabile periodo di silenzio, il Felice dice «Bon» e si ferma. Mi fermo anch'io, prendo fiato e poi la vedo. Una macchia plumblea fra le rocce nere. La Pozza. Si spoglia. La sua pelle, in contrasto con il buio tutto attorno, pare che risplenda. Non indossa le mutande, appende le braghette e la camicia a un ramo di un abete lì vicino e senza pensarci su 2 volte si immerge nella pozza, tutto dentro, tutto nudo come un verme, proprio come si sentiva dire in giro.
Rimango immobile e trattengo il respiro, timoroso che il più minuscolo movimento possa distogliermi da quel momento. È immerso nell'acqua e lascia fuori giusto il naso, che sbuffa vapore. Mi porto sotto l'abete per ripararmi dalla pioggia, anche se tanto sono quasi tutto bagnato. E aspetto. Sento le spalle raffreddarsi e inizio a essere scosso dai brividi. Picchio le braccia sul corpo, mi sfrego le mani, batto gli scarponi per terra e aspetto. Si alza in piedi, esce dalla pozza, si ripara dalla pioggia con l'ombrello e si mette immobile su un sasso a guardare i puntini bianchi dei lampioni giù in valle. Mi dà di spalle, allora contemplo la scura pozza. Mi dico, chi me lo fa fare? Ho freddo, piove, è buio, però l'ho voluto io. Mi spoglio e mi immergo con una specie di tuffo e urlo anche qualcosa ma non so che cosa e mi sbuccio le ginocchia sul fondo sassoso. Vorrei lasciare fuori il naso come lui, ma non ci riesco, è troppo freddo. Con un balzo gli sono da parte, alza un poco l'ombrello e lo sposta verso di me. Rimaniamo così, nudi e in silenzio, a farci asciugare dal vento. Bellissimo, wonderful, wonderful. It's so fantastic to hear it in the original, to hear your accent, to hear Felicia's voice, to hear the narrator's voice. Thank you so much. Grazie, grazie.